Nawr, yn rhagddiniaethol, a allai ddim cymryd y clod am hyn o gwbl, heddi ni'n mynd i edrych ar hanes mam, yn ceisio yr arglwydd am rhywbeth arbennig iawn mwyn ei merch. Rhywbeth sydd yn addas iawn ar gyfer sydd y mamau. Felly, nid yn gymaint beth all y ferch roi i'r fam, ond beth all y fam roi i'w merch, neu beth all i geisio ar ran ei merch. Na chi esiampl hyfryd yw fan hyn o fam sydd yn troi at yr un cywir, a'r un sy'n gallu darparu yr hyn sydd ei angen ar gyfer y ferch yma. Felly Marc 7, 24 i 30, ond na i ddarllen i ddiwedd y bennod, jyst i ni gael llif y bennod, dyw e ddim yn hir. Felly Marc 7, 24. Cychwynodd oddi yno, ac aeth ymaith i gyffiniau tyrus. Aeth i di, ac ni fynnau i neb wybod, ond ni lwyddodd i ymguddio. Ar unwaith clywodd graig amdano, graig yr oedd gan ei merch fach ysbryd aflan, a daeth a syrthiodd wrth ei draed e. Groeges oedd wraig, Syropheniciad o genedl, ac yr oedd yn gofyn iddo fwrw'r cythrael allan o'i merch. Meddai yntau wrthi, gad i'r plant gael digon yn gyntaf. Nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cwn. Atebodd hithau ef, Syr, y mae hyd yn oed y cwn o dan y bwrdd yn bwyta o friwsion y plant. A mi ti ddweud hynny ebe yntau, dos adre, y mae'r cythrael wedi mynd allan o'th ferch. A hithau adref, a chafodd y plentyn yn gorwedd ar y gwely, a'r cythrael wedi mynd ymaith. Dychwelodd drychefn o gyffiniau tyrus a daeth drwy Sidon at fôr Galilea drwy ganol bro'r Decapolis. Dygasant at y ddyn byddar oedd pryn yn gallu siarad a cheisio ganddo roi ei law arno. Cymerodd yntau ef o'r neilltu oddi wrth y dyrfa ar ei ben ei hun, rhoi sef ysedd yn ei glistiau, poerodd a chyffyrddodd ei dafod. Ac yn edrych i fyny i'r nef, o'ch chi'n eidiodd a dweud wrtho, effatha, hynny yw agored di. Agorwyd ei glistiau ar unwaith a datodwyd trwy mei dafod a dechreuodd lefaru'n eglur. A gorchmynodd iddynt beidio dweud wrth neb, ond po fwyaf yr oedd ef yn gorchymyn iddynt, mwyaf yn y byd yr oeddent hwy'n cyhoeddi'r peth. Yr oeddent yn synnu'n fawr dros ben gan ddweud, da y gwnaeth ef bob peth, a mae'n gwneud hyd yn oed i feddariaid glywed ac i fuddion lefaru. Amen. Nawr, mae rhaid i fi hefyd droi gyda'n gilydd, os allwch chi, os ysbeiblau gyda chi, i Mathew pennod 15. Achos, fel i ni'n gwybod, dyw Marc ddim mor llawn falle y manylion ag yw Mathew, ac ym Mathew 15, mae e'n rhoi mwy o wybodaeth pwysig i ni, fi'n teimlo, ar yr hanes yma. Felly, hanes byddwn ni'n edrych arno'n benodol bore yma. Mathew 15, adnod 21 i 28. Maen nhw bron yn llenwi'r gaps yn y stori ar ein cyfer ni ar gyfer y ddoi. Mathew 15, 21 ymlaen. Aeth Iesu allan oddi yno ac ymadawodd i barthau Tyrus a Sidon. A dyma wraig oedd yn Gananees o'r cyffiniau hynny yn dod ymlaen gan weiddi, Syr, trigar ha wrth ef fab Dafydd. Y mae fy merch wedi ei meddiannu gan gythrael ac yn dioddef yn enbyd. Ond nid atebodd ef yr un gair iddi. A daeth ei ddisgyblion ato a gofyn iddo, gyr hi ffwrdd oherwydd y mae'n gweiddi ar ein hôl. Atebodd yntau, ni'm hanfonwyd at neb ond at ddefaid colledig tu Israel. Ond daeth hithau ac ymgrymu iddo, gan ddweud, Syr, helpa fi. Atebodd Iesu, nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cwn. Dywedodd hithau, gwir, Syr, ond y mae hyd yn oed y cwn yn bwyta briwsion sy'n syrthio o ddiarfwrdd ei meistri. Yna atebodd Iesu hi, wraig, mawr yw dy ffydd, boed i ti fel y mynnu, ac fe iachawyd ei merch o'r munud hwnnw. Amen. Wel, os chi'n cofio wrthos diwetha,
Fe drychwn ni ar y darn sy'n dod just cyn y darn yma yn Marc pennod 7, sef traddodiadau ar ysgrythyr i ddechrau ac yn gweld y gwahaniaeth a fod yr ysgrythyr yn awdurdod i ni a fod traddodiadau yna i'n helpu ni, i'n harwain ni at ysgrythyr a nid i ni frwydro yn erbyn yr ysgrythyr. Nac chwaith i ni ddal traddodiadau uwch ben yr ysgrythyr, os chi'n cofio. Ac wedyn, yr ail ran, adnod 13 i 23, o'n i'n gweld Iesu yn esbonio mai nid beth chi'n rhoi mewn sydd yn eich gwneud chi'n frwnt, os chi'n cofio, ond yr hyn sydd yn y galon yn barod, yr hyn sy'n dod mas o'r galon sydd yn dangos fod y galon yn frwnt yn barod. Ond wrth gwrs, ein cysur ni a yn hyder ni yw'r ffaith fod Iesu nid yn unig yn dangos ein cyflwr ni, mae hefyd yn cynnig iachad, glendid i ni, glanhad i ni. Ac felly mae ffordd mas o fydrefu ein calon ni, os liciwch chi. Dyna lle ni wedi cyrraedd hyd yn hyn. Nawr, erbyn hyn, mae Iesu wedi bod eisiau cael brec ers spel, right? Mae Iesu wedi blino, mae hwnna'n amlwg iawn. Mae wedi bod yn chwilio am gyfleon i gael hoi fach. A dyna lle ni'n dechrau eto fan hyn. Mae Iesu yn mynd i gyffiniau tyrus, a falle bod hwnna'n golygu dim byd i chi, ond beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni yw fod e'n mynd i'r rhywle yn llawn cenhedloedd, llawn pobl sydd ddim yn Iddewon mwyn cuddio. Yn meddwl, chi'n gwybod pan chi'n mynd ar wyliau, sa'n gwybod amdano chi, weithiau fi'n mynd ar wyliau achos bod fi ddim eisiau siarad yn neb fi'n abod. Mae'n lyflu. Ond beth sy'n ddoniol yw yn aml, sa'n gwybod chi'n cael y profiadau yma, ni'n aml yn ffindio rhywun arall sydd yn siarad Cymraeg, yn Ffrainc, yn yr Alban lle byddag ni'n mynd. A mae'n ddiddorol na gyfer, does dim osgoi hynny mewn gwirionedd. Ond i Iesu'n enwedig i ni'n sylwi fan hyn, dyw e ddim yn llwyddo cael llonydd, dyw e ddim yn llwyddo cael brec oddi wrth y dyrfa, mae rhywun yn ei nabod yna ac yn dod ac yn ceisio Iesu. Ac yn yr un ffordd eto, ni'n clywed bod e'n trigarhau. Nawr, os byddwn ni'n gorffen y stori fyna, byddwn ni'n gadael lot o bethau mas, lot o bethau pwysig a lot o bethau anodd, actually, sy'n cael ei dweud yn yr hanes yma. A byddwn ni'n dod nôl at hynny mewn munud. Ond y pwynt cyntaf yw hynny bod Iesu'n mynd i tyrus. Mae'n mynd lan os oes map ydych chi'n cefn eich Beibl, croeso chi gael look arno fe, mae'n mynd i'r gogledd o Capernaum a Bethsaida. Mae'n mynd i ardal y Cananiaid, y gelynion i bobl Israel yn hanesyddol, y bobl o ddim yn hoffi'r Israeliaid. Mae'n mynd i le lle bydde fe'n disgwyl peidio cael ei adnabod. Chi'n gweld mae Iesu eisiau brec. Mae Iesu wedi blino, mae Iesu'n teimlo bod angen brec arno fe. Mae'n rhoi mas ac yn rhoi mas a mae eisiau brec. A mae hwnna oherwydd fod e'n dduw mewn cnawd. Mae'r cnawd fan hyn yn blino gyda fe. A falle bod hwnna eto yn rhywbeth chi'n meddwl, wrth gwrs bod wedi blino. Mae wedi bod wrthi'n yn fysi, ond mae rhaid i ni gofio fe yw creawdwr y bydysawd. Fe yw Duw ei hunan sydd byth yn blino, byth yn hudno, ond nawr fod e wedi rhoi ei hunan, wedi rhoi ei hunan mewn caethiwed i gorff, mae e yn profi blinder, mae e yn profi yr un blinder weithiau ac i ni'n profi. A beth mae hwnna'n golygu yw fod e'n un i gyd ymdeimlo gyda ni, mae'n un sy'n deall beth mae e fel. Pan i ni'n dod at yr arglwydd yn ein blinder ni, mae'n gallu cyd ymdeimlo gyda ni. Mae'n gwybod beth mae e fel. Mae'n gwybod beth mae e fel i deimlo'n exhausted, yn drained, i fod wedi rhoi mas a teimlo fel bod angen bod mewn stafell dywyll ddi am sfel falle. Ni angen yn yr achos yma mwy na thebyg troi at ei dad yn y nefoedd a treulio amser just fe a'i dad yn y nefoedd. A sa'n gwybod amdano chi o mae hwnna'n gysur mawr i fi. I wybod pan ni'n dod at yr arglwydd mae e'n deall beth mae fel. Mae'n deall beth mae'n teimlo fel i flino. Mae'n gallu cyd-ymdeimlo gyda ni. Mae'n gallu dod a rhodio gyda ni, cerdded gyda ni a rhoi nerth i ni yn ein blinder ni. Mae'n cyfeirio ni trwy ysbryd at y gair yn ein blinder ni. Mae'n rhoi'r hyn sydd ei angen i ni. Hefyd, yn yr mae rhaid i fi weid, fi'n hoffi y darn yma lle mae'n dweud yr geiriad yw, but he could not be hid. Pan mae yn mynd i ffwrdd, he could not be hid. Ys dim chance i chi gifio Iesu Grist. A mae hwnna, mae'r gair yn dweud wrthyn ni, fod na ddim byd yn allanol arbennig am Iesu, oedd dim modd cuddio ei natur, ei bersonau, a'i weinidogaeth oedd e'n sefyll mas, nid oherwydd pwy oedd o ran ei olwg, ond oherwydd beth oedd e'n gwneud.
oherwydd fod yn fab Duw, yn holl a lluog. A dyna beth i ni'n gweld fan hyn, mae'r fenyw yma'n dod at Iesu, a mae hi'n roiges, dyw hi ddim byd i wneud â pobl Israel, ac eto mae hi wedi dod i ddeall rhywbeth syfrdanol am Iesu, rhywbeth dyw lot o'r Iddewon ddim wedi gweld o gwbl dros nhw eu hunan. He could not be hid. Allwch chi ddim cuddio Iesu. Mae ogoniant fel petai yn disgleirio. Fod yn edrych yn allanol yr un peth, wrth iddo fe weithredu ei weinidogaeth, mae pobl yn dod i ddeall yn glo iawn pwy yw Iesu. Dyn ni'n gweld hynny gyda'r dyrfa sydd o'i gwmpas e. Nawr, yn ail, fi eisiau i ni droi at y darnau anodd yn y darn heddi. Mae yna gwbl o ddarnau anodd yn enwedig yn Mathew 15. A dyna pam o'n i eisiau bod ni'n edrych arnyn nhw. I ni ddim i fod osgoi a dianc oddi wrth darnau anodd yn y Beibl. Darnau falle sy'n swnio'n jarring i ni. Ond sydd mewn gwirionedd, dwi'n mynd i ddadle, yn ysgrythurol, yn anogaeth fawr i ni ac yn datguddio rhywbeth i ni am berson Iesu Grist. Yn gyntaf, mae'n dweud wrthyn ni, os ydych chi droi at Mathew 15 i ddechrau, dwi jyst yn chwilio am yr adnod, adnod 24. Nim hanfonwyd at neb ond at ddefaid colledig tu Israel. Mae Iesu'n dweud. Nawr, chi rhywbeth i weid? Rhywbeth falle byddwch chi ddim yn disgwyl fod Iesu yn dweud. Nawr, dwi ddim eisiau gorgymlethu'r adnod yma, neu beth mae Iesu'n gweud ac yn dweud fan hyn, yn gwneud fan hyn. Ond beth mae'n gwneud ac yn dweud yw, mae'n oedi i ymateb i'r fenyw yma i ddechrau. Dyw ddim yn ateb i tro cyntaf, mae'n dweud i'n byd i ddechrau. Wedyn mae'n dweud hynny, mae'n dweud wrth y disgyblion ni'n hanfonwyd at neb ond at ddefaid colledig Israel. Ac wedyn mae'n dweud wrthyn ni rhywbeth arall. Dyw ddim yn deg peidio bwydo'r plant wrth y bwrdd a roi y bwyd sydd i fod i'r plant ar gyfer y plant i'r cwn. A felly 3 pheth yna sy'n digwydd sydd, os y'n ni'n onest, chydig bach yn rhyfedd fod Iesu'n gwneud hynny. Mae'n swnio'n rhyfedd i ni falle. Ond beth mae'n golygu, beth mae'n dangos i ni yw beth oedd pwrpas Iesu ar y ddeiar, o ran ei weinidogaeth ar y ddeiar am y cyfnod yma o chydig o flynyddoedd, pan mae'n datguddio ei hunan nes ei groeshoeliad. Dyw Iesu ddim wedi dod mwyn gwneud gwirthiau ac mwyn datguddio ei ogoniant i bawb. Dyw e ddim. Gweinidogaeth Iesu ar y ddeiar oedd i ddangos pwy oedd i'r Iddewon. So felly, tra mae ar y ddeiar, pwrpas Iesu oedd yn bennaf ac yn gyntaf i ddod at yr Iddewon. A felly bych chi'n meddwl, wel, dyw hwnna ddim yn deg, pam yr Iddewon? Wel, mae'n dangos rhywbeth pwysig iawn i ni. Mae'n dangos cyfamod Duw yn cael ei gyflawni. Dyna beth mae'n dangos i ni fan hyn. Mae Iesu yn dod mwyn cyflawni a ddewid Duw i'w bobl, i'r Iddewon. Mae Duw wedi galw pobl ar ei gyfer ei hunan, a fan hyn beth i ni'n gweld yw mae'n ateb, mae'n delio gyda ac yn cyflawni yr addewidion mae wedi roi ar gyfer pobl Dduw. Nid fod e'n anghofio pobl sydd ddim yn Iddewon, ond mae wedi dod yn gyntaf ac yn bennaf mwyn delio gyda defaid colledig Israel. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny. Oherwydd, os nag i ni'n gweld hynny, ni'n colli hyfrydwch beth mae Iesu'n gwneud ar y ddeiar. Beth i ni'n colli golwg arno yw fod Iesu yn dilifro, bod e'n ffyddlon, fod e'n cadw ei air. Mae'n galw pobl, cenedl iddo fe ei hunan. Mae'n galw Abraham, y genedl yna. Mae'n galw'r Iddewon, mae'n creu cenedl, pobl Dduw. A mae'n dweud, dwi'n mynd i ddanfon un i chi, i'ch pobl chi, i'ch achub chi. Nawr, i ni hefyd yn gwybod ar y groes fod Iesu wedi agor y drws i bob un. A bod hwnna'n rhan o'r addewid o'r dechrau. Ond mae'n dod mwyn agor y drws i'r Iddewon yn gyntaf. A dyw hwnna ddim yn golygu i'r Iddewon yn fwy neu'n bwysicach na neb arall, ond i'r Iddewon yn gyntaf. Mae'n mynd â ni nôl i Genesis 12, lle mae'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, dos o'r wlad ac oddi wrth dy dylwyth a theulu
i'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaaf di yn genedl fawr a bendithiaf di, mae rygaf dy enw a byddi'n fendith. Bendithiaf y rhai sy'n dyfendithio a melltithiaf y rhai sy'n dyfelltithio. A mae'r darn ola yn bwysig, ac yno ti, neu trwo ti, felly dyle fe ddweud, bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. A felly mae bendith Duw yn ffiltro lawr o Dduw i bobl Israel a wedyn trwy bobl Israel i'r byd. Dyna beth mae'n dangos i ni fyna. Mae'n bendithio Abraham a pobl Abraham gyntaf, a wedyn trwy pobl Abraham mae'n bendithio'r byd. A dyna'n union i ni'n gweld ar adeg y Pentecost. Dyna'n union i ni'n gweld wedyn fod Iesu wedi dod datguddio ei hunan i bobl Dduw yn bennaf, ac yna trwy bobl Dduw fod e'n datguddio ei hunan i'r cenhedloedd. A mae hwnna'n fendigedig fod Duw wedi trefnu hynny o'r dechrau. Mae'n ffyddlon, mae'n cadw ei air i'w bobl, ond mae e hefyd wrth gwrs yn tosturio tuag at y fenyw yma ar yr un pryd. Dyw e ddim fel petai yn dweud dyw hi ddim yn gallu cael, bod hi ddim yn gallu derbyn bendith. Os chi'n sylwi, mae'n dweud rhywbeth yn y ddwy gofnod o'r hanes yma. Mae'n dweud, lle mae yna, sori, adnod 26. Nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cwn. Nawr, dywediad neu term am y cenhedloedd oedd cwn. A mae Iesu actually'n bod yn neis fan hyn, achos mae'n defnyddio gair gwahanol yn y Groeg i beth bydde yr Iddewon fel arfer yn defnyddio am cwn. So, yn y Saesneg yn aml, byddech chi'n darllen fyna house dog, fel pet. So, dyw e ddim yn trial bod yn gas, mae'n trial darlunio rhywbeth i ni. Dyw e ddim yn deg cymryd bara yr Iddewon, bendith yr Iddewon, a'i daflu bobl sydd ddim yn Iddewon. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Hynny yw, dwi wedi dod yn bennaf mwyn ateb anghenion fy nefaid i, y bobl sydd wedi bod yn aros am Feseia. Dyw e ddim yn deg wedyn bod fi ddim yn rhoi iddyn nhw yn gyntaf. Mae'n gwybod bod i weinidogaeth ar y ddeiar yn fyr. Mae'n amser i ddod i chi, dim eto mewn geiriau eraill, mae'n dweud. A mae'n bwysig fan hyn bod ni ddim yn, chi'n meddwl weithiau pan ni'n darllen rhywbeth, mae lot o bobl yn gwybod, os chi'n hala text i rywun neu hala llythyr i rywun, chi ddim yn gallu darllen y tôn i chi. Chi'n methu darllen y marweddiad sydd gan rywun a'r ffordd maen nhw'n dweud rhywbeth drwy y text. Mae'n beryglus mewn gwirionedd ac yn anodd. Ond, yn yr un ffordd fan hyn, allwn ni ddarllen hwn a meddwl fod Iesu'n bod yn oeraidd ac yn gas. Allai ddim credu hynny am eiliad fod e'n bod yn gas. Bod e'n bod yn oeraidd tuag at y fenyw yma. Beth mae'n dweud wrth yw, ddim eto. Dyw'r amser ddim wedi dod eto i'r cenhedloedd i dderbyn y bara yma. Dwi wedi dod yn gyntaf i ateb anghenion fy mhobol i. Ac yna, wrth gwrs, y cenhedloedd. Ac felly, dyn ni'n gweld eto fyna bod angen edrych ychydig bach tu hwnt i'r geiriau ac edrych ar natur Iesu ei hunan, fod e wedi dod mwyn cyflawni pwrpas penodol ateb anghenion ei bobl. Mae wedi addo bod e'n dod i ddangos teyrnas nefoedd ar ei cyfer nhw. Ond wrth gwrs, y twist yn y plot fan hyn yw'r fenyw yma sydd yn dod ato fe, a mae'n datguddio rhywbeth i Iesu. Mae hi'n amlwg wedi sylweddoli dros i hi hunan. A dyw e ddim yn Marc, mae e yn Matthew eto. Mae hi'n dod ac yn dweud wrth yr arglwydd ac yn gofyn wrth yr arglwydd, Syr, trigar ha wrthyf, fab Dafydd. Fab Dafydd. Beth mae hwnna'n golygu? Wel, mae'n golygu bod hi wedi sylweddoli yn gyntaf beth yw'r Hen Testament, beth yw'r ysgrythyr, fod mab Dafydd yn un sydd wedi ei addo yn achubwr yn Feseia, a nid yn unig hynny, mae'n sylweddoli mae Iesu yw y Meseia. Mae'n galw fe'n fab Dafydd. Nawr, mae hi'n roiges, mae hi yn un o Syrophoenicia. Dyw hi ddim i fod yn gwybod pwy yw Iesu. Mae hi i fod yn y deml Groegaidd yn chwilio am ryw eilyn fyw sydd yn gwybod sydd i achau, supposedly. Ond yn lle gwneud hynny, mae hi'n ceisio yr arglwydd. Mae hi'n dod a mae hi'n dweud yn glir, Syr, helpa fi, fab Dafydd. Nawr, yn gyntaf, dyw Iesu ddim yn ymateb iddi hi.
yn ddiddorol iawn. Dyw e ddim yn ymateb, ddim yn dweud gair. Nawr, mewn rhai cyfieithiadau, mae'n dweud bod Iesu'n anwybyddu hi. Dyw e ddim yn anwybyddu hi. Mae e'n aros, mae'n gweld, nawr, ydy hi wir yn fy ngheisio i fel mab Dafydd, neu ydy hi jyst i clywed rhywun arall falle'n galw fi'n fab Dafydd? Ydy hi wir yn deall pam mae hi'n dod? Weithiau fel rhieni, fi'n siŵr bod chi wedi cael yr achlysur yma, mae'r plant eisiau rhywbeth, chi'n gwybod bod nhw eisiau rhywbeth, ond chi'n aros a chi'n dynnu ar hyn o bryd gyda Mablu'n trio annog hi i ofyn ac i ofyn yn iawn. Pam? Mwyn iddi gael dysgu, sut i ofyn, sut i ddod. Ydy hi wir eisiau rhywbeth? Os maen nhw wir eisiau rhywbeth plant, maen nhw'n mynd i ddal ati i ofyn, nag nhw? Yn yr un ffordd te. Os yw'r fenyw yma wir yn ceisio'r arglwydd, wir yn credu mae Iesu yw y Meseia, mae fe yw unig obaith y ferch, bydd hi'n dal ati, yn bydd hi. A mae Iesu'n ateb yn y pen draw, a mae'n ateb yn ddiddorol ar ôl i'r disgyblion fynd yn fed up. Chi'n sylwi? Mae'r disgyblion yn fyr i tymber, wedi yna amdanyn nhw. Sawl tro nawr, maen nhw'n mynd yn fed up am beth mae Iesu'n neud neu am y sefyllfa, a maen nhw'n allu hala nhw bant. Chi'n cofio'r dyrfa'r 5,000? Mae'n hen bryd i ni fynd nawr iddyn nhw gael bwyd, hefyd i ni gael bwyd. Nawr, allu hala hon bant, ac mae'n cadw'n agan ni nawr. Dwi ddim jyst yn agan ti, Iesu, mae'n agan ni. Ond mae Iesu yn ateb hi nawr. Mae hi'n serious, mae'n ateb hi te. Nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu'r cwn, a fi wedi esbonio beth mae hynny yn golygu. Ond mae ei ymateb hi yn wych, a mae ei ymateb hi yn dangos i ni bod hi'n deall beth mae Iesu'n dweud. Mae e'n hyfryd. Mae ymateb hi yn dangos nid yn unig bod hi'n deall pwy yw hi, ond pwy yw Iesu. Mae'n gweud gwir, syr, i ddechrau. Ie, ni yn gwn. A ni ddim yn heifi dy fendith di. Dyn ni ddim yn heifi dy fod ti'n dod ac yn trigarhau wrtho ni. Dyn ni ddim yn heifi'r bara ti'n sôn amdano. Ond, mae hyd yn oed y cwn yn bwyta o'r briwsion sy'n syrthio oddi ar fwrdd ei meistri. Fi meddwl hwnna'n fendigedig. Bod hi'n gallu dweud wrth yr arglwydd Iesu, dwi'n gwybod bod fi ddim yn eiddew, dwi'n gwybod bod fi'n anheiddiannol, ond arglwydd. Mae jyst briwsionyn o fendith, jyst briwsionyn o dy rym di yn ddigon ar yng nghyfer i, ar gyfer fy merch i. Na'r cwbl sydd ei angen yw'r briwsionyn, y briwsion yna sy'n cwmpo oddi ar y bwrdd ar gyfer y cwn. Mae'n deall fod yr arglwydd mor ymys, mae gyda fe ddigon i'w sbario yn friwsion i fendith ar ei chyfer i. Jyst rod y friwsion i ni. Jyst rod y scraps i ni a bydd e'n ddigon. Mae'n deall pwy yw hi, ond mae hi'n deall pwy yw Iesu. Please, trigar ha, jyst ro ychydig i ni. Mae hi'n deall mor fawr yw'r arglwydd fod hwnna'n ddim byd iddo fe. A dyw e'n ddim byd iddo fe, we? Sut mae e'n ateb ei hangen hi? Sut mae'n delio gyda'r peth? Wel, dyw e ddim yn gorfod wneud unrhyw beth bron, yw e? Mae jyst yn dweud wrth un o fe, gret, cer adre. A pan mae'n mynd adre, sorted. Mae'r cyfan wedi delio gyda fe. Does dim rhaid mynd yna, does dim rhaid gwneud rhywbeth. Mae wedi wneud, dyna ni. A mae'n dangos i ni, just mor ymys yw'r arglwydd. Ond hefyd mae'n dangos i ni fod yr arglwydd gyda llaw, os i ni'n gwybod mae'r arglwydd sydd yn datguddio pethau i ni, fel mae'n dweud, mae Seimon Pedr yn clywed gan yr arglwydd. Chi'n cofio pan mae'r arglwydd Iesu'n gofyn i Seimon Pedr, pwy wyt ti'n dweud ydw i? Mae'n dweud ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Beth mae'r arglwydd Iesu'n dweud? Bendigedig wyt ti. Achos mae dy dad yn y nefoedd wedi dangos hyn i ti. Wel, os yw fenyw yma wedi deall pwy yw'r Meseia, mae'n fendigedig. Pam oherwydd mae ei dad yn y nefoedd wedi dangos hyn iddi hi hefyd. Yr un arglwydd, yr un datguddiad. A felly mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl fod Duw ddim yn gweithio fan hyn, ddim yn datguddio iddi hi, mae yn. Dyw e ddim y norm, mae e'r exception. Ond eto mae Duw yn gweithio ac yn trigarhau am fod y fenyw yma wedi ceisio drwy ffydd. A mae'n dweud adnod 28, mawr yw dy ffydd,
boed i ti fel y mynnu. Mawr yw dy ffydd. Mae hi'n roiges, does dim rheswm iddi hi fod yna'n ceisio'r arglwydd, ac eto mawr yw ei ffydd hi. Nawr, ni'n di orffen trwy edrych ar ei ffydd hi. Mae hi'n dod fel un sydd yn ceisio ar ran ei merch hi. Mae hi'n dod fel un sydd yn ceisio oherwydd dyw'r ferch ddim yn gallu ceisio'r arglwydd. Mae hi'n stuck, mae hi mewn carchar. Carchar y cythroel yma. A mae hi'n relentless. Dyw hi ddim yn stopo. Mae hi'n troi at Iesu. Mae Iesu'n aros yn dawel. Mae hi'n cario ymlaen a ceisio Iesu. Pan dyw hi ddim yn cael ateb gan Iesu, mae hi'n troi at y disgyblion. Pan mae'r disgyblion yn troi at Iesu ac yn cwyno, mae hi'n mynd nôl at Iesu ac yn ceisio Iesu eto. Mae Iesu wedyn yn dweud, dwi yma i roi bwyd i'r bobl, i'r plant wrth y bwr, i'r Iddewon, dim i'r cwn. Unwaith eto mae hi'n gofyn am drigaredd. Mae'n ymateb eto. Pam? Beth mae hwnna'n dangos i ni? Wel, mae'n dangos, just pa mor convinced yw hi, mae Iesu yw'r ateb. Mae hi'n hollol convinced. Mae hi'n hyderus yn llwyr. Mae Iesu yw yr un i ryddhau, i achub, i goncro y drygionus sydd yn ei merch hi. A mae hwnna'n her i ni. Mae hwnna'n her i ni. Dyna pam mae'n dweud mor fawr yw ei ffydd hi, oherwydd fod hi'n dal ati mewn ffydd. Mae'n dal ati i geisio'r arglwydd ar ran ei merch. Achos mae hi'n gwybod bod ei merch hi mewn sefyllfa ofnadw, a mae hi'n gwybod mae Iesu sydd ar ateb. Na'r beth amdano ni te. Yn gyntaf, wrth gwrs, mae eisiau ceisio'r arglwydd drosto ni ein hunain. Wrth gwrs, dyna lle ni'n dechrau. Arglwydd trigar ha ata i, ato ni. Unigolion. Mae eisiau delio gyda'n calon ni gyntaf. Ond wedyn, beth am pan ni'n dod at yr arglwydd ar ran rhywun arall? Rhywun falle sydd mewn carchar, ysbrydol. Rhywun sydd yn sownd yn ei pechod nhw. Ydyn ni fel ci gyda asgwrn? Ydyn ni'n relentless? Ydyn ni'n dal ati mewn gweddi, yn ceisio'r arglwydd, yn gofyn a gofyn, nes mod e'n rhoi ateb i ni. Gaich annog chi beidio roi lan. Dyw'r fenyw yma ddim yn rhoi lan. Mae'n gwybod mae'r arglwydd yn dosturiol. Chi'n gwybod, yn ddiddorol, nath rhywbeth daro fi wrth baratoi, yn aml pan amser yn mynd, rhywsut i ni'n cysylltu hwnna drwy natur, gyda'r syniad yma bod llai a llai o chans bod y peth yna'n mynd i ddigwydd. So, y mwyaf amser sydd yn mynd, i ni'n meddwl falle, y mwyaf tebygol yw rhywun o beidio dod yn Gristion. So, falle os mae 10 mlynedd wedi mynd, mae hwnna'n amser hir nawr, dyn nhw dal ddim wedi troi, 20 mlynedd. Ond chi'n gweld i ni'n rhoi gormod o bwys fyna ar galedwch eu calon nhw yn hytrach nag ar rym yr arglwydd i feddalu calon o garreg. Yr arglwydd sydd yn gweithio, nid y person, yr arglwydd sydd yn gweithio'n gyntaf. A ni wedi yn y blynyddoedd diwethaf yn yr eglwys gweld pobl ar ôl blynyddoedd o weddio drostyn nhw yn dod i nabod yr arglwydd. Weithiau ar ei gwely angau, weithiau yn gynharach na hynny. Ond beth mae'n dangos i ni yw bod dal angen i ni geisio'r arglwydd. Ceisio trigaredd yr arglwydd. Mae e'n ddirgelwch fod yr arglwydd yn trigarhau. Bod e'n gwrando ar ein cri ni ac yn ymateb. Ond i ni wneud hynny, pan i ni yn ceisio'r arglwydd, bod ni'n gwneud yn cofio falle 3 pheth yn benodol. Yn gyntaf, mor anheiddiannol ydy ni. I ni ddim yn heiddi dim byd. Fel y fenyw yma, cwn ydy ni. Cenhedloedd, pobl sydd yn hanesyddol wedi bod yn erbyn Duw. I ni'n dod yn heiddiant Iesu Grist, nid yn ein heiddiant ein hunain. I ni ddim yn disgwyl fod yr arglwydd yn gwrando oherwydd unrhyw beth fi wedi gwneud. A mae hwnna'n bwysig, achos mae temtasiwn yn ein bywyd ni, i ni ddweud, arglwydd wedi bod yn ffyddlon i ti nawr am flynyddoedd maith. Nag ydw i wedi heiddi gwrandawiad nawr? Na. Yr arglwydd sydd wedi gwneud y gwaith. I ni'n gweddio am drigaredd ar sail beth mae Iesu wedi gwneud, nid beth i ni wedi gwneud. Mae'n bwysig iawn. Yn ail, i ni'n gweddio ar sail mor rymus yw Duw. Fel ni'n gweud, nid, mae nhw angen yn unig, ond arglwydd, rwy ti'n abl. Mae'r ddau yn wir, mae yna angen a mae yna un sydd yn abl, ac un sydd yn compassionate.
A dyna'r trydydd pwynt, cofio fod yr arglwydd yn raslon. Mae e'n dymuno trigarhau. Dyn ni ddim yn brwydro yn erbyn yr arglwydd mewn geiriau eraill. Falle bod chi'n teimlo fel na weithiau mewn gweddi. Falle bod chi'n meddwl bod chi'n treol perswadio'r arglwydd a bod yr arglwydd yna yn rhyw fath o ddew oeraidd a ddim eisiau ateb chi. Wel na, mae gair yn dweud wrthyn ni, Diarhebion 28:13, ni lwydda'r un sy'n cuddio'i droseddau, ond mae'r un sy'n cyffesu ac yn cefnu arnynt yn cael trigaredd. Eseia 30, adnod 18, hynny mae'r arglwydd yn disgwyl i gael trigarhau wrthych ac yn barod i ddangos tosturi, canis Duw cyfiawnder yw'r arglwydd. Gwyneu fyd pob un sy'n disgwyl wrtho. Chi bobl Seion, trigolion Jerusalem, peidiwch â gwylo mwyach, bydd ef yn rasol wrth sŵn dy gri, pan gliw di beth eteb neu fe fydd yn ateb. Mae gwyn ddiddorol, mae'r arglwydd yn dymuno trigarhau, yn dymuno dangos gras. Nid ni sydd yn perswadio fe, ni sydd yn dod yn unol a'i ewyllus e. Mae ddau yn wahanol. A mae hefyd yn yr adnod yna, yn Eseia, yn dweud wrthyn ni fod yr arglwydd yn barod i ddangos tysturi, canis Duw cyfiawnder yw'r arglwydd. Chi'n gweld, mae'n ddiddorol bod e'n dosturiol ac yn gyfiawn ar yr un pryd. Dyw e ddim yn cuddio pechod o dan y carpet fel petai. Mae e'n gyfiawn yn y ffordd mae'n trigarhau. Felly os mae'n trigarhau wrthyn ni, mae'n taflu ei lid ar rhywun arall mewn geiriau eraill. A dyna beth ni'n gweld ar adeg y Pasg, yn dyfe, fod e wedi delio mwyn gallu trigarhau. Fod e wedi rhoi ar yr arglwydd Iesu ein digofaint ni mwyn i ni gael profi gras a thrigaredd. Ac felly, gwyneu byd yr rhai trigarog oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Mae eisiau ni bod yn trigarog oherwydd mae'r arglwydd wedi bod yn trigarog tuag ato ni. Mae'r arglwydd wedi trigarhau tuag ato ni. Beth yw'r ffordd gorau o ddangos hynny i bobl eraill i trigarhau tuag atyn nhw? Fel Cristnogion, nid ein job ni yw i fod yn pushovers. Bydwch â cam ddeall. Mae yna wahaniaeth rhwng hynny a gallu maddau i rywun. Gallu efelychu beth mae Crist wedi wneud i ni. Mae e'n un sydd yn trigarhau. Mae e'n un sydd yn dangos gras a chariad. Ydyn ni'n barod i efelychu hynny, i ddangos yr un peth? Ni yw llys genhadon Iesu Grist. A chi her i ni y bore yma. Ydyn ni'n fodlon ymestyn yr un gras i eraill a mae'r arglwydd wedi dangos i ni. Gwyneu byd yr rhai trigarog oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Jyst i'n atgoffa ni te. Diolch i'r arglwydd fod e'n gallu cyd-ymdeimlo. Fod e'n un i gyd-ymdeimlo gyda ni. Mae'n deall beth mae fel i flino, ond fod ei hunan byth yn blino yn y nefoedd. Byth yn blino, byth yn cysgu, wastod yn barod i ddod wrth ein hymyl ni, trwy ei ysbryd a roi nerth i ni. Yn ail, diolch fod yr arglwydd yn cadw ei air. Mae wedi gaddo y bydd yn ateb anghenion ei genedl, pobl Israel. Ond fod e ddim wedi cyfyngu ar ei y fendith ar ei gyfer nhw, ond fod e wedi ymestyn y fendith i eraill, i'r byd i gyd. Wedyn diolch bod ni'n gallu ceisio yr arglwydd Iesu. Chi'n sylweddoli pa fath o rodd yw hwnna? Fod yr arglwydd, fod y tad wedi datgifio i chi pwy yw e, fel bod ni'n gallu ei geisio fe. Chi rodd. Chi rodd gwell na unrhyw rodd arall syl y mamau. Fi'n siŵr bod chi wedi cael neu rhoi rhoddion hyfryd. Ond chi rodd arbennig. A diolch wedyn bod ni nawr yn gallu dod â pobl eraill gerbron yr arglwydd. Yn gallu cyflwyno eraill mewn ffydd a dweud arglwydd ni wedi trigarhau tuag ati nhw, fel mae y fam yn dod ar ferch at yr un cywir. Dewch ar bobl yna sydd ar eich calonnau chi, at yr arglwydd yn gyson. Daliwch ati, peidiwch ar o'i lan, oherwydd y mae'r arglwydd yn drigarog a graslon ac yn dduw cyfiawnder. Amen.